Ini kulkas gue udah kotor banget nih guys. Malu nanti kalau lebaran dilihat orang kulkasnya kotor banget. Gue coba bersihin pakai Craftic Foam Cleaner. Dikocok dulu sebelum disemprot. Katanya sih Craftic Foam Cleaner ini bisa buat bersihin apaan aja. Habis disemprot, kita tunggu 1 sampai 2 menitan. Baru deh bisa kita lap. Gimana ya hasilnya? Apa bisa bersih? Dilap-lap dulu sampai foam cleanernya benar-benar hilang. Ini nih guys, hasilnya benar-benar bersih loh. Kalian bisa lihat sendiri yang tadinya kotor banyak bercak, sekarang sudah mulus bersih kinclong guys. Kalian harus punya nih Craftic Foam Cleaner buat persiapan bersih-bersih menjelang lebaran. Cepetan deh order sekarang juga di keranjang kiri bawah ya guys.